just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was vamos a hacer ese cambio de niña a mujer, así que le vamos a pedir a papá que tome esas zapatillas, se arrodille ahí ante su princesa y empiece a hacer ese cambio tan importante para toda mujer, ese cambio que se da en estos 15 añitos únicos en la vida, donde se valora y se expresa todos esos sentimientos, esos anhelos que vienen más adelante, todas esas metas, todos esos sueños por cumplir. Eso sí, acompañitos de la mano de Dios y de sus papitos, para que más adelante todo sea de la mejor manera. Así que, mientras le van cambiando esas zapatillas, vamos a brindarle un fuerte aplauso en ese momento tan, pero tan esperado para Nazaret. Son un par de mágicas princesas con pijamas y con trenzas que juegan a ser mamá. Ya se han dado cuenta que soy débil y con solo una sonrisa pueden todo conseguir. De mi corazón se han vuelto dueños. Vamos a ayudarle a papá que está ahí un poquito nervioso. Con solo en ellas pensar. Entre gimnasia y la tarea van creciendo muy deprisa. Ay, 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 las quisiera detener. Un día se irán de casa y entre sus cosas llevará un pe.
pedazo de mi vida que jamás regresará. Mientras tanto quiero darles tantas cosas. Quiero darles tanto amor, tanta atención, y enseñarles cada día su importancia, su valor. Quiero cuidarles el corazón. Son como un jardín en primavera que se viste cada día de belleza y esplendor. Son como palomas mensajeras que el Señor mandó del cielo para hablarme de su amor. Entre gimnasia y la tarea van creciendo muy deprisa. Ay, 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 las quisiera detener, pero un día se irán de casa y entre sus cosas llevará un pedazo de mi vida que jamás regresará. Mientras tanto quiero darles tantas cosas. Quiero darles tanto amor, tanta atención, y enseñarles cada día su importancia. Nos parece que fue ayer cuando nació, que fuimos a verla al hospital. Pelaba unos ojotes, lo más lindo, una preciosa, una chiquita hermosa. Y así ha sido durante toda su vida. Hemos tenido buenos momentos, momentos muy tristes también, que tuvimos con ella en el hospital una vez que se nos enfermó bastante, estaba muy pequeñito. Todos sufrimos, toda la familia, todos pasamos en el hospital. Daban entrada para uno y entrábamos los cinco al hospital. Después de ahí, ella fue la que nos trajo la felicidad a la casa, de revivir esos momentos, de tener una bebé con nosotros, el amor y cariño que ella siempre nos daba a todos, recíproco por supuesto. Y hoy no queda otra que celebrar con ella, porque para mí fue como tener una hija, como para Marcela y Lucini también. Todos experimentamos lo que fue tener una hija con ella, que eso es lo que yo siento por ella. Ella es mi hija y hoy todo lo que tenga por ella, ella lo sabe. Y ha sido lo más bonito del mundo. Y como les dije, hemos experimentado con ella, como una vez que me la llevé para el mall, al mall internacional, y le compré una ropa muy bonita. Cuando llegué a la casa me dijeron que era ropa de chiquito. No importa, a mí me gustó. Y tuvieron que seguirla poniendo porque a mí me gustó y yo se la compré. Bueno, buenas tardes a todos. Si todos están aquí es porque son importantes para la familia Murillo Fonseca, Murillo Araya. Queremos agradecerles a todos. Nosotros, los padrinos, queríamos decirle unas palabritas a Nacita, ¿verdad? Que ella nos ha enseñado lo que es el verdadero amor. Fue la primera sobrina, nieta de nuestra familia. Quiero que sepa que cuenta con nosotros para lo que sea. Que estamos para crecer a tu lado, Nacita, te amamos demasiado, muchas gracias, salud. Así que vamos a pedirles a todos ahí que levanten bien alto esas copitas. Nazaret, de verdad que para nosotros es un placer estar contigo este día de hoy, de verdad que es festejarte, es un placer, esperamos que cumplas muchísimos, pero muchísimos sueños más. Muchos más cumpleaños, muchas más metas por cumplir. Así que todos con esa copita bien, pero bien en alto, juntos vamos a desearle esa felicidad y le vamos a decir salud.
hecho, es tantas historias. Te quiero mucho, gracias por estar ahí a mi lado cuando te he necesitado. Kiki, mi compañera de llamadas, una de mis mejores amigas, te quiero demasiado, muchas gracias por todo, sabes que yo siempre estaré para ti. Danita, mi mejor amiga, mi cómplice, mi compañera, te amo. Te amo, gracias por estar siempre para mí. Sabes que siempre vas a contar conmigo. Tía Yesenia, el amor reflejado en un ser de luz que ilumina nuestra familia y nos llena de amor. Te amo mucho, eres lo mejor de la familia. Allison, mi bebé, mi hermana, mi tesoro más preciado, mi angel face, el amor más grande de mi vida, te amo demasiado. Didi, daría la vida por ti una y mil veces, cada día te amo más, mi bebé. Aunque pelees, me faltes el respeto, te amo, gordita. Podría apostar que vas a ser mi orgullo más grande. Y con las cosas que has logrado, me siento. Me siento muy orgullosa de ti, mi bebé. Papito Peter, gracias por ser mi papá, mi ejemplo, mi superhéroe, mi primer papá. Te amo, gracias por siempre jugar conmigo tantos años y sé que lo seguirías haciendo. Jeffrey y tía Yuli, dos personas que amo con toda mi vida. Estoy muy agradecida con los dos por estar cuando los he necesitado y por siempre apoyarme. Solo quería agradecerles por todo el amor y el apoyo. Gracias por aceptarme en su familia y tratarme como una más. Soy muy afortunada de tenerlos en mi vida. Marco, para decirte cuánto aprecio todo lo que has hecho por mí. Has estado ahí en los momentos más importantes, brindándome tu apoyo, tus consejos y tu cariño. No solo has sido una figura paterna, sino también un amigo en quien puedo confiar y estoy muy agradecida de tenerte en mi vida. Mi madrina, mi segundo amor, una de mis mejores amigas, mi cómplice, mi confidente y muchas cosas más. Te amo y te amaré siempre, pase lo que pase. Gracias por siempre escucharme y entenderme. Una de las personas más importantes para mí. Gracias por todo el amor que me han dado. Las amo montones. Gracias por aconsejarme. Me cuidas y me ha cuidado siempre. No puedo expresar todo el amor que tú me das. Tú me consientes todo lo que yo quiera y me das todo lo que puedes. Muchas gracias por estar siempre para mí, por cumplir todos mis caprichos, por darme todo lo que pudieras, por ser mi mamá y mi papá y no dejarme sola. Te amo demasiado. Tía Marielos, gracias por estar siempre a mi lado. Tu apoyo y tu cariño son invaluables para mí. Te amo mucho.
Bueno, buenas tardes a todos. Espero poder decir todo lo que he pensado toda la semana para decirle a mi hija. Pero primero agradecerles a todos por estar acá con nosotros. Para nosotros ha sido toda una experiencia el hacer este 15 de año. Y como lo dijo mi hermana, cada persona que está acá es porque nosotros son parte importante de nuestra vida y de alguna u otra manera nos han hecho sentir parte de su familia. Entonces, muchísimas gracias a todos por estar acá y a mi princesa. En estos momentos es complicado uno poder expresar y pues todo lo que uno siente, pero Nazaret es la persona más importante de mi vida. La que me hizo mamá, siendo muy joven, pero yo creo que Dios siempre tiene un propósito para las cosas. Definitivamente hoy soy la persona que soy por NASA. Las dos crecimos juntas, hemos aprendido juntas, nos hemos caído juntas, pero siempre de la mano. Hemos caminado este camino de la vida, siempre juntitas. Mi amor, y te amo muchísimo. Gracias por hacerme crecer. Usted es una niña extraordinaria y yo sé que tiene toda una vida por delante y con ayuda de Dios va a ser una gran persona. Tienes un corazón enorme y yo creo que eso lo ha demostrado a todos nosotros. Entonces, mi amor, gracias por ser esa hija quien es usted hoy, una excelente estudiante, una excelente nieta. Te amo muchísimo, mi amor, con todo mi corazón. Y fuerte ese aplauso. My life, getting out dreams. I'ma do just what I want. Looking ahead, no turning back. People told me slow my roll. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that. Fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. You know about dreaming, dreaming. You don't really know about nothing, nothing. Tell me what you know about the night terrors every night. 5 a.m. cold sweats waking up to the sky. And I know
Everything that shine ain't always gonna be gold. Hey, I'll be fine once I get it. I'll be good.